Hai sahabat channel Jadul, pada malam hari ini kita meronda lagi. Ini alat-alatnya saya bawa radio untuk komunikasi di lingkungan, kemudian bawa senter mini. Kita nanti jam 2 siap-siap untuk kontrol lingkungan ya. 2 jam 3, sekarang baru pada datang jam 10 lebih, setengah 11-an ya. Biasanya kita ada 3 orang, dan kalau ini banyak yang nemenin sih, sekedar main gaple dan main catur. Kita sekarang sedang menyiapkan kopi, teman barusan sudah dipukul. Kemudian kita lanjut ya, nanti pas keliling. Kita lanjut dengan patroli, mengawal. Patroli aman terkendali. Kosong. Naon? Ayam ngerembang detik. Bayar. Wah, ada ya ini makhluk. Iya, makhluk gaibnya diharap. Nampakan. Aman terkendali. Orang mah layar lagi indungnya itu sama kayak lampu mulai 2 minggu Atau boros yang ini. yang memangnya sih kalau untuk iya untuk lampu sabulan itu dilepaskan terus baru separanjang buntul dan canggang gitu pasti kan itu tuh. Aman saudara-saudara, aman terkendali. Gang sepat aman. Penampakan tadi ini. Ayah meren, eta penampakan. Aman saudara-saudara, tidak ada apa-apa. Aman saudara-saudara. Kita lanjut, ini jalan kewadanaan. Penampakan, nampak sekali. Nampak mah ya. Lanjut gang Nilem. Aman, dilanjut.
gawe ngarona tadi ngamankeun. Jalan Perintis aman terkendali. Nyalinya langsung. Ini Jalan Perintis. Sajeng bohong mana mah. Jalur terakhir aman, Semprot, aman. ya. Semprot. Penampakan sih. Bangunan tua teman-teman. Bisa kok kamera masuk benangnya. Raya namanya. Bangunan tua. Serem. Lanjut ke jalan. Wih, ada apa ini penampakan? Wih, Meng lagi ngapain Meng? Wih, si Meng ta. Aman. Di rumah kosong, tak penampakan. Ini sudah ke tapal batas. Ya, kita keliling. Aman. Terkendali. Aman. Ya teman-teman, kita sudah operasi patroli ya, alhamdulillah aman. Kita kembali ke pos dan langsung balik kanan ke rumah. Oh, ada penampakan di sarung tadi. Kita lanjut nanti malam Senin depan ngeronda lagi. Kembali lagi ke pos. Tilu. Good. Sudah sampai lagi di pos. Penampakan tadi ini ada. Dan sekarang kita pulang beres-beres. Penampakan Sing wae aduh. Ya udah,